Say hi. Hi. Jao. Hi. Hi. How old are you, Sai? I'm 5. You're 5? No, you're 8. And your sister is 11, okay? I say hi. Okay, you say hi. Hi. It's me, Simon. It's me, Simon. Chief of Sehao. Chief of Sehao. I'm right now I'm right now doing a fire burn doing a fire burn with my villagers. With my villagers. Okay, so we are enjoying life. So we're enjoying life. And this is all about life. So this is so This is all about life. This is all about life. Life is not a matter of how long you live. Life is not A matter. A matter. A matter A matter of of how long how long you live, you live, but but the very little time the very little time you make memories with your loved ones. You make memory With your with your loved ones. Yes. Kabi, chamta chu koi lo tang ka. Oh, ila tau teng. Mai ko vale. Okay. Mai ko talo pina na neo. Aya mi gup lang vat ta ko la. Today is my birthday. Today is my birthday. And I'm so glad. And I'm so glad. Right now I'm in my village. Right now I am In my village. In my village. I'm enjoying with my uncles. I'm enjoying with my uncles. My aunties. My aunties. And with all my grandmas. And with all my grandmas. Anom e hinkho hita. Anom e hinkho hi. Kangpokpi a na ma chu koi na lungset pen e Sai? Who do you love most? Who do you love most in life? Your mom, no? Say mom. MUM, mom. MUM, mom. Okay. Hello guys, this is my son Simon. Yeah, say hi, Sai. Hi. Mai ko Valentine ma he mi kithi thi jeng ta cho. Tuni program man ho min live telecast a mu ya na. Jia chu thil jouse kibol lou jouse nang jia kon bou cho nao. Chi ka benu e ta chi. Chi ka benu e ta. Sei ta. Ka benu. Ka benu. Ka benu. Eiho Kuki custom a na. Be titi nga hile. Ei insung boi ni hihen lang. Amo insung boi ni hihen le kitho dil dil na. Hichu be kiti chu o. Okay, be na het ta chu na na. Chuteng le nang haosa din nei na. Sehao haosa din nei a. Pathen in van le na san tin. Tua hi nang khan le ti ngai le haosa nan pu di a. Ei vanga, tu chunga na paneo teni themmo bel bol hen jang la thil ka bol hoi na kipa nam nao. Okay. Ka chapa hi ve to na tam chu vetsah te na tam chu. Tam na choi chu. Thinglhang mi mong mong. Kangpokpi langa pana he ka cho, he ka cho tia mi kihoulim pa. Sehao ong lhun le elgan to tam to kichat lou chu ka chapa hi. Na Sai. Chi ve tong o. Ka u toh kilo dan dan kho. I feel so emotional seeing my son, no. Hitabang khat ihin tin ei vang. Nei kilo na diu khat chu ipi ham tile. Na paneo ka ngam na pa hi kilo tong. Ka ngam na pa hi. Ken mi koima kichat ka nei lou chu. China lo ngai. Nang jal a hi leiset ka suhmang thei chu. Ka bol thei ahile ka ti bou e na. Ya, chu lungkham lou diu. Tua hi ve tong o. Simon jal a tunia anu apa ten ka toukhom piu hi chi ve tang. Birthday celebration chai be te niang tou nalai. Henu ka den hinkho vang hi anom mong mong e. Comment ang ka sim thei poi kei hi. Lekha helou kihin pipi hile. Chi ve tang. Ini te, chu Simon, that is Simon mom. Aban le chi, ani te, apaneo te. Aban le, tia hi. Chiang apaneo. Keiho hi ka samsao, keiho hi samsao yang ka dei mong mong kei hi. Samsao ten ko keiho kei hi, keiho hi. Kigim na ye ye chong. Sehao kholai a kitam tam ma la samsao jat ka mong kijil di hi. Itu teng samsao khat umin ma vang ho kijan an tina Sai. Jai Sehao Vaipo ding ngai le sam kihoi sao ngai cho. Nang khang a vang chong kikhel mai thei a. Bonfire chu ka musah lou. Chi ve tong o. Sikin YouTube a ka sei jing pa chu ipi ham tai le. Sihao te chu sa le nga nenna gam. Ahilou ahile thing le song jang nenna gam. Ka ti jing bang a ve tong o. Thing jang hitai bonfire ke kibol. Phai gam a chi kichon nang hile. Yau chon na. Tot na hilou ri cho chu. Uicha hai kitha, i kimo tha riu ta. Ka gel gel le. Jan ho no tin na, tu teng sugim te riu te tu chung hi. Ka chapa koma ka sei chu la ken. Nang nom lai chu na, thil ho si bol riu ka ti chu la. Hei, uicha kha hol do ba pe perin. Ka kap de ken. Simon ka kap de te. Sai, koi cha na kap nom sei ta. Hoiche, hoiche, hoiche. I cho vang khu na. Cho khu uithem hin tin na. Uithem chu i hon YouTube a gam i len na va na. Sadal hoi chu cho khu kithat thei lou ding. Adang na benu koma sei ta chi, na benu koma sei ta. Benu ta, benu. Uicha ka kitha nom e ta. Ano ka dei lou ta. Ano phiam lou. Upai bol in ta. 10,000 man jang le upai bol in ta. Benu ka cheu, cheu, tai uicha khai tha diu e. Ka chapan sei chu sei e. Hello, a hol lou ding. Nangin uicha am na na het di chu. Koi uicha na em. Jingkah le uicha nei diu e, kino bo. Chinang na. Chinang. Mama neo. Mama neo. Nang uicha kitha ve ta le ta. Chi. Sei ta, sei ta, sei ta, sai. Hoiche, avam khom. Okay, sai pu. Bol cha be nao chu. Hin heng ta ro, hin heng ta. Hoiche, nang aham sai po chu te, tu te la tha mo lou piang ta. Chu kitha diu ong, sai na. Okay. Jingkah le uicha i khop khom kit diu e. Jingkah le uicha. Uicha khop diu. Gorom te he thil vang he. Jingkah le wa uicha kitha ri te. Jingkah le uicha ne nom mo mo na. Uicha ka ne nom e ti la ka chapa. He ni, he ni. Ka chapan uicha ka ne nom e ti chu la. Na du mo mo na sai, sai ta, uicha ne kha nam. Na ne nom na chu na. Uicha lai pi pen khu na du e. A phe, okay. Amal phe bo du e. Amal phe si, to ma hon de e. Amal phe hon diu e. Tunia hi i khat, life is all about memory. I don't care how you judge me on social media, but kei chu Daniel ke he, boi poi. Everything has got a timing. It's not a problem, I don't care. Khosung veng sung kitai hoi ta lai va that a kilhai nop dan hi. Ei bol thei ja lang in pon Pathen phat thei bu ja lou hin. Sihao vang chu Khengjoi subdivision in lai mit jang le mit kha lou chu. Hiche ka unique nau. Tukum Christmas vang garam de he. Am tre neo. Tukum Christmas. Garam de he. Elo. Tukum Christmas na. Tukum Christmas. Garam de he. Garam de he. Chunglal Kuki sanga ka popular diu he. Chunglal Kuki sanga ka Ka popular diu he. Oh, very good. Okay, that's all. Bye, guys. Hoiya kithat ama live. Na pani ho ka garam thim e live kibola thanang ka he he. Hoiche, hoiche ka me ro. Chi ka me ro na.